M'apèle Mam Roillac, mon prenom c'est Denise, e pi sei nascuda al Pont de Gou, pas lonh de Roulhac. C'est tout, e sei nascuda al mes de julhet, lo 16 de julhet, en 39. Ieu parle per ieu, mas n'i a mai que ieu, eh. Ieu demorave sola, del jorn Hugues el partiá a la montanha, bon, aviá les enfants, mas que ieu m'ocupave des enfants, n'aviá dos, tres, donc, bon, demorave a l'ostal. E mas que ieu lo de ròtle, lo ròtle del paire e lo ròtle de la maire. E aquò èra pas totjorn evident. Parce que les enfants, bon, uèi dison, amé les enfants, se veson pas lo paire o la maire lo ser, quò va pas. Mas ieu passave ben pas la setmana entièra, mas au mens tres o quatre jorns que lo vesiáu pas. Pi bon, e lo premier jorn, les enfants anavan far la sièsta, que qu'èran un pauc pichons. Mas les autres, bon, e ben, s'ocupavan davant la pòrta, bojavan pas. E pi après, bon, ieu lo premier jorn tricotave, que ai totjorn tricotat, e fach bèlcòp de causetas. Pi les enfants anavan en classa, per l'òme, per tot lo monde. E pi après, bon, mas aviá quauque pola, donave a la pola. E pi, que i a fach lo sopar. Lo dimenge, quò èra la rotina, anàvem a la montanha. Veniá lo dimenge matin, quand aviá fach lo trabalh, veniá despartinar, e en principi nos prendiá, anàvem a la montanha. Passar lo premier jorn a la montanha, prendiá, bon, bien sûr, les filles, bon, anavan al parc, que se carravan aquò, anavan al parc, e ieu, en attendant, anave far le lièch, al masuc, d'Antasion, de tot çò que i aviá amont, ieu que me geinava pas. E lo preparave a las 4 oras. E après ça, menava lo lach, calhava, quò qu'aviá a faire, e aviá les filles. Mas les filles anavan al parc. E ieu les acompanhave com podiá, quoi. E quò èra, aquí, quò èra cada dimenge, en principi, mème que ploèsse. Mas enfin, quò èra pas evident, parce que heureusement que les filles, bon, quò èra pas les filles d'uèi. Donc, disián pas res. Mas, voilà, quò èra la vida atau, e que ieu tot suportar. O ai fach pendent 10 annadas, sai pas quantas annadas, oui. Tot lo temps qu'èra estat per montanha. Tot lo temps. Donc, bon, mas, voilà, quò èra una vida que, quò èra quauque un pauc dur. Parce que ieu, quand même, pensava a tot, que ieu faire tot, e, voilà, que anava per l'òrt, qu'aviam de lapins, aviam de las polas, donc, bon, nos ocupàvem de aquò. Mas quò èra pas evident, quò èra quand même une certaine solitude, on va dire. Ti quò un sovenir. Sabe que nos o disiá totjorn, partiam, e veniá jaire, bon, la velha, de quò, mai de quò que non, e pi me disiá, passarem a tala ora, a tal endrech. Cossí vesiá, en peu, parce que pas les autres que i a uèi. Cossí vesiá en peu. Mas, oui, anàvem tot l'ostau, oui, per l'agachar partir, e pi, quoi, per l'entendre, lo vèissi ben, o disiá bien, eh. Mas bon, cau d'èstre franc, ieu pense que quand dintràvem dins l'ostau, les filles avián les larmas, mas èra pas sol. Parce que quand même, quò fasiá quicòm de veire que partiá per les montanhas. Mème que demorèsse que quatre o cinc jorns, qu'en principi demorava pas mai de temps, s'anava là. Mas quand même, voilà, quò èra, e partir. Voilà. Mas, o que ieu suportava, oui, que aviá de quò que le caractèr. Quand se nos maridariá, fasiá vachièr. E ieu sabiá très bien, d'abòrd, quand se levava per vachièr, al debut que siam maridats, partiriam per les montanhas. Alèra, quò es quicòm qu'ai volut, aquò. Sinon, mas bon. Mas enfin, ère totjorn demorada a l'ostau, soi pas jamai partida en plus, c'est lo cas de dire. L'ai esperat, e pi voilà, tot lo temps. Quand una voitura passava lo ser un pauc tard, quò èra tot lo temps, c'est papa. Mas bon, quò èra pas guel, un tropèl de còps. O quand même, quò lor a mancat. Guel, quò es vertat que aviá una auto davant que nos maridariam, donc bon. E pi après, quand partiá per la montanha, aviá tot lo temps aquò, que la chança, ieu dise, d'aver una auto. Parce que podiá anar al pè del masuc, podiá anar, bon, quand nautres, lo dimenge, partiam amb guel en l'auto, rien que per filles, èran contents de montar en auto. En peu de montar en auto e en peu d'èstre amb guel, quand même, e de poder passar quauques jorns ensemble. Quand partiá la premièra annada, a Chastrin, que disi Chastrin, amont al costat de la capèla, quò èra un lièch qu'aviam, sabètz, le montant qu'èra fach en peu de bois, o cordatge, coma nautres disam. Mas aviam un somièr e matalàs, oui, bien sûr. E aviam un lièch, aviam de lençòls, e anave far le lièch, oui. N'importa de çò que i aviá, ieu que me geinava pas. Non, non. Mas ieu aviá de filles, oui, sai pas se quò èra pas guel, aquí qu'èra pichon, mas anava far lo planchiron sul lièch de son paire. Ti quò èra quicòm de très important. Mès de las causas coma aquò, quauquas bèstias, belèu, mès bon. Fasiá un òrt. E aviá de las saladas, quauquas pus pichonas que pus bas, enfin, que ieu, a mon òrt, mai les vesins. Aviá la santa salada, oui, mai de cauls. Alèra, bien sûr que vos sauvarà sus per cauls. Lo portava del lard, de la ventresca, de quauque el bichon salat. Alèra, si vede li rèsta, alèra, ieu preniá per manjar. Preniá pigament, tot lo monde ne manjava, e sabe que ieu fasiá la salada amont. Diferent d'uèi, a fait diferent. Uèi i a pas res a l'èrba de montanha. Mès qu'èra quicòm de très important. Coma dit, la davalada, qu'èra très important per guel, mès qu'èra très important, on aviá l'escotar, totjorn al mème endrech, quand arribava, la bòria èra totjorn en fàcia. E sabiam quand èra arribat, parce que i aviá les esquilhs, los coneissiam toti. Toti les esquilhs e les vacas. E sabiam que qu'èra guel, parce que nos aviá dit, arribarem a tala ora, e esperaviam. E ti qu'èra quicòm mai. Qu'èra pas de li larmas, ti. Parce que dintrava a chaire cada sera. Lo recul, uèi, regrète res. Mès sabiá très bien, très bien que i aviá dret a passar quatre mes tota sola a l'esquí, o sabiá. Èra vachièr, podiá pas far de mi. Mès qu'èra aquò. Et puis voilà, hein.